Ki te rohe pōti o Te Tai Hauāuru inaianei, kotahi marama kua hipa i tā tātou tūtakihanga atu ki te whānau McKenzie o Tokoroa. Kei te rohe Māori o Te Tai Hauāuru rātou e noho iho ana, ā, i hoki atu a Te Karere ki te pātai ki a rātou kei te pēhea ō rātou whakaaro e pā ana ki ngā kaupapa here hou kua puta i ngā rōpū tōrangapū. Otirā, he aha hoki ngā tino take e hāngai pū ana ki tō rātou hapori. Ko taua wā anō o te wiki mō te whānau McKenzie, ā, kei tēnā, kei tēnā ōna ake pirangi. Marshmallow. Whāinga te kura. Tira! Kare au kua era. Engari kei a Māmā te kupu whakamutunga, ā, kei te taumaha haere ngā pire. Ko ngā hua rākau me ngā hua whenua, kua pēki haere te utu i ēnei tau e toru ko pahure. Katahi ana ko tuwhera tenei, tenei whare, a, and then ko ahua piki ake te utu o nga kai. Kua pāngia rawa a Tokoroa, nā te mimiti haere o ngā mahi mīra me ngā mahi ahuwhenua. Kei te kimikimi ngā reanga hou i ētahi atu mahi rerekē. Kei te puta tonu te ihu o te tāone nei o Tokoroa, engari ko te pata me te parāoa ngā tino take kai te patupatu tonu i ēnei whānau. Ko pēhea te pire? Kua nui te pire. Mō tētahi wiki, nui ake i te 300 tāra mō mātou. Tokoono o mātou e noho ana ki tō mātou whare. Ki te kāinga kei te whakaaro tonu a Pāpā mō te penapena pūtea. Nō reira pēhea ōna whakaaro mō te kaupapa here a Reipa? Mēnā kei te tangohia e tātou ngā moni mai i ngā tangata Māori, kāre anō rātou i eke ki tērā tau kia taea e rātou te whiwhi te KiwiSaver, ā, kāre i te tika tērā ki ahau. Ko te hunga taiohi whai penihana te anipā nui mō Mel, heoi kāore ia mō te rata ki te kaupapa here hou a Nāhinara. Mena he he rautaki pai tō rātou hei āwhina i ēnei māma taiohi, E kaha tautoko ana i tērā. Nō reira, ka tautoko tonu tēnei whānau ki te Pāti Māori. Mēnā ka poroporoaki tā rātou hoatahi a Nāhinara, Hei konā! Ā tērā wiki aua nama e puta. Jasmine Pearson, Te Karere.